yeux. Il est un œil si doux et si plein de candeur qu'on dirait une étoffe en la nuit presque éteinte. La mer au fond d'un autre a mis sa fauve teinte. Un troisième effet d'ombre, et tous ont leur splendeur. Sous leurs cils veloutés, il n'est pas de froideur. Quand le cœur aime, et nul ne peut fuir leur atteinte. L'âme vibre bientôt comme un métal qui teinte quand il plonge brûlant jusqu'en sa profondeur. L'œil d'azur est rempli de promesses suaves. L'œil noir semble parfois foudroyer ses esclaves. Comme la mer, l'œil gris a d'étonnants réveils. Et ses yeux, si divers par l'éclat et le charme, seront plus beaux encore et deviendront pareils quand ils regarderont à travers une larme. L'avenir. J'étais bien jeune alors. Par les seigles jaunis, je descendis un soir jusqu'au bois de la rive. Et je rêvais de luttes et de chaînes qu'on rive, de chemins escarpés et de sentiers unis. L'heure est temps. Tout à coup, dans les cieux rembrunis, comme une voile blanche allant à la dérive, glisse un ange. Le bruit de son aile m'arrive, plus suave, je crois, que la chanson des nids. Et je le vis passer sous les rameaux sans ombre, aussi pur qu'un rayon, aussi léger qu'une ombre, et la mousse et les fleurs semblaient le soutenir. Et il me parla. Jamais un accent aussi tendre ne s'est, depuis ce jour, à mon cœur fait entendre. Viens à moi, me dit-il. Viens. Je suis l'avenir. Le passé. Fatigué de l'espoir qui m'avait tant leurré, j'errais au champ des morts. Pour toute âme dolente, le cimetière est bon, la croix est consolante, car les morts ont aimé comme nous, et pleuré. Jamais le sol béni n'avait ainsi fleuré. J'ai prolongé longtemps ma promenade lente dans les muets sentiers de son aile opulente. Un brillant papillon m'a soudain effleuré. Je cours, je veux le prendre et voilà que je tombe. Il s'éloigne toujours, volant de tombe en tombe, comme l'esprit errant de quelque trépassé. En vain par ma splendeur ta pauvre âme est séduite, disait-il. Le regard peut me suivre en ma fuite, mais nul ne me saisit, car je suis le passé. Ma pendule. Je trouve qu'il est tard et demande, incrédule,
Si comme au temps jadis l'aiguille marque vrai, que je sois au labeur, que je sois désœuvré, elle marche grand train maintenant ma pendule. Dans la paix des vieux ans mon cœur récapitule les doux moments inscrits à son cadran cuivré. Son timbre vibre encore, mais il semble navré. Ce n'est plus le refrain des espoirs qu'il module. Devant elle, anxieux, je m'arrête parfois, comme si j'allais voir, en bandes affolées, remonter du néant mes heures envolées. Ah, c'est qu'elle a sonné, c'est une joyeuse voix, le réveil de mes jours dans une humble demeure, et qu'elle va bientôt sonner ma dernière heure. Fidèle. Envers les bois épais je m'en allais, rêveur. Le franc-seing de feuillage, elle était à l'oreille, pour verser un dictame à mon âme éplorée, et me dire des mots d'une étrange saveur. Je ne mendiais pas de coupable faveur, jamais un souffle impur ne l'avait défloré. Je l'ai dès mon enfance ardemment imploré, et sa main m'a conduit loin du monde viveur. Son œil tombait sur moi comme un reflet de perles. Le flot bleu qui se berce et mollement déferle était comme l'écho de son pas gracieux. Elle avait le baiser qui jette en frénésie et l'étreinte qui brûle. Ô sainte poésie, tu m'as été fidèle. Allons ensemble aux cieux. Rire et larmes. Quelquefois elle est gaie, affable, discoureuse. Ses cils blonds sont pareils au fil d'or d'un ourlet. La grâce a façonné son buste rondelé. Quelquefois elle est triste et peut-être amoureuse. Comme un cygne à son chant, sur l'onde vaporeuse, on la suivrait le soir aux plaintes du tollé. On la voit dans les flots mouillés son blanc mollet, et parmi les gens verts s'enfuir toute peureuse. Quand son rire s'égrène en l'air calme au canton, chacun la croit heureuse. Après tout, qu'en sait-on? Le bonheur n'est pas fait d'un seul éclat de rire. Quand son œil est mouillé, son œil ensorceleur, comme elle souffre, hélas. Serait-on de dire? Une larme pourtant ne fait pas la douleur. Ô craque-mort, tu cherches la maison qu'enveloppe le deuil. Tu supputes la fin de chaque âme vivante. Tu vois s'entressaillir une angoisse émouvante, et tu fermes ton cœur quand tu rouvres un seuil. C'est ta part et la mort que tu mets ton orgueil. Ta main tend le linceul d'une façon savante, et, pour que le respect jette moins d'épouvante,
Tu parsèmes de fleurs les planches du cercueil. Les mânes descendus en des lieux de ténèbres pour traverser plutôt le Styx et l'Achéon, appelait à grands cris le vieux passeur charrant. Mais ils sont tous muets, des voyageurs funèbres. Dans ta voiture sombre, où les mènes-tu? Dis, aux portes de l'enfer ou dans le paradis? Le feu follet. On y croit sous le chaud, on y croit au chalet. Vive langue de feu le long de la bruyère, ou sur les mâles eaux de quelques fondrières, lorsque la nuit est sombre, on voit le feu follet. Il brille quelquefois, gracieux et mollet, comme une lampe sainte à la vitre ouvrière. Pour lui, en ces soirs-là, l'enfant dit sa prière, l'aïeul récite un pieux chapelet. Celui qui le poursuit se fatigue et s'égare. Ses appels sont trompeurs. Il faut que l'on se gare de ce mauvais chrétien que le Seigneur punit. À demander sa grâce en vain, l'on s'égosille. Il retrouve sa forme, mais sa peine finit quand on lui fait subir les piqûres d'aiguille. Vieux nid. Il gît sur le rameau qui berçait ses chansons. L'autre printemps, au jour de la douce tendresse. Le vieux nid vide et nu. L'abandon, la détresse ont succédé bientôt aux amoureux frissons. À bâtir pour un jour sur les mêmes buissons, les oiseaux qui l'ont fait rivalisent d'adresse. Il faut un nouveau nid à leur nouvelle ivresse, et pour eux le passé n'a guère de leçons. Le vieux nid, il est froid, l'aile jeune lévite. L'amour n'y chante plus, il est oublié vite. Chaque orage qui passe en emporte un lambeau. Ainsi le cœur. Un jour, le soleil le déserte. Il est sur le chemin une masure ouverte, mais où l'on n'entre pas lorsque le ciel est beau. L'infidèle. Les insectes s'aimaient sur les fleurs purpurines. Sur les sillons fumants passait le vieux semeur. Il montait des vallons une sourde rumeur que déchirait gaiement la chanson des clarines. Les grands bœufs humaient l'air de leurs larges narines. La feuillée émiettait son murmure dormeur. Et, près du fleuve sombre où voguait un rameur, nous cheminions tous deux dans les herbes marines. Son rire était moqueur, mais son œil, invitant. Je veux la retenir sur mon cœur palpitant. Elle fuit. Je l'appelle et ma voix l'importune. Le flot allait toujours et ne revenait plus. Infidèle de même. Oh,
désir superflu. Je n'ai pu la saisir, car c'était la fortune